Mijenjam imidž zato što sam na nekim mjestima zabrljao, pa da sam malo i podmladima zbog cura i ljute se vamo, evo nalazili se vitez neke Hrvatice na mene zbog i na koridama moji neki neumjesnih govora, nisam ja toliki nacionalista, ali ja izleti svašta u tom mom zanosu i govoru zato što mene prenese neka naglost. I ja sam se isto izvinjavam i za na koridi neki svoj govor i bilo je neki antipatični riječi sa naroda druge strane populacije koji ne razumije neke stvari, a Zmaj u suštini nije takav. Zmaj je vamo i hrvatski, muslimanski zeti i prijatelji i druženja. Jesu li brkovi tvoj zaštitni znak? A brkovi zaštitni znak, od muke bacam i zaštitni znak, sve bacim sa sebe. I odjeću i obuću, komplet. U znak izvinjenja. U znak izvinjenja. Svaka čast. Tako da, eto, zahvaljujem gospodinu Josipu i ostalim ovdje koji me slušaju i gledaju i oblici koji me šiša. Hvala. Sve super, hvala jer je živio.